Yn y fideo hwn, rydyn ni'n mynd i ddangos i chi sut i neidio glanio, beth i edrych mas amdano a sut i gwneud yn haws neu anoddach. I neidio glanio, sefyll gyda'ch traed ar wahân, plygwch pleniniau, siglwch breichiau yn ôl ac ymlaen pan fyddwch chi'n neidio. Plygiwch pleniniau i lanio a'ch traed ychydig o'r wahân. Efallai y byddwch chi'n gweld plentyn yn neidio heb ddefnyddio ei freichiau, neu ei freichiau allan i'r ochr a glanio un trod ar ôl y llall, yn lle trod yn glanio gyda'i gilydd. Anogwch nhw i ddefnyddio eu breichiau a glanio gyda thraed ychydig ar wahân. Mwyn ei gwneud hi'n haws, ceisiwch neidio a glanio yn y fan a'r lle, heb deithio. Mwyn ei gwneud hi'n anoddach, ceisiwch neidio a glanio ochr yn ochr. A allwch chi feddwl am ffyrdd eraill i'w gwneud hi'n haws neu'n anoddach. Beth am ymweld â'n Facebook, Twitter a'n gwefan i gael mwy o syniadau.